Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membuat tutorial tentang cara nandering ML, teman-teman. Kalian wajib menggunakan ini bagi yang suka gamer di ringtone kalian. Dan jangan lupa subscribe dan like-nya, teman-teman, biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Langsung saja kita buka aplikasinya Foam. Foam ini kalian download aja di Play Store. Saya jelaskan Foam ini aplikasi nandering buat suara-suara yang suka gamer ML, teman-teman, Mobile Legend. Ini saya kasih tahu. Rally! Attack the quadra kill! Enemy quadra kill! Penta kill! Rally! Attack the enemy turret! Suara-suara dari ML semua. The enemy is X-Borg! Lapu Lapu! Nah, ini kan ada semua nada deringnya, teman-teman. Bagi kalian yang suka ini siapa, kalian bisa ngetik. Saya kasih semua ini. Saya klik. Ini kalian bisa memakai nada deringnya. Oh my! Hey, I'm where there's light, planetary moon. Caranya sangat mudah. Kalian di sini I believe. May the holy light. Di sini kalian tinggal menggunakan. Let me harness. Don't be lazy. Saya kasih contoh. Saya kasih ini welcome to Mobile Legends. Karena kalian tahan. Ya, ditahan. Dalam aplikasi ini kalian bisa set as ringtone, ini nada dering, kalau ini sound, kalau ini untuk alarm. Ya, saya ketik yang ringtone. Ini nada dering saya ringtone welcome to Mobile Legend. Saya telepon HP saya. Kalian tunggu. Ini sedang berada di panggilan. Saya telepon ini. Ini ada enemy save. Dan di sini masih banyak. Enemy rampage. Enemy rampage. Ini saya telepon. Mobile Legends. Suaranya di jaringnya welcome to Mobile Legend kan, teman-teman. Saya ubah aja yang agak suaranya keras. Unstoppable! Monster kill! Enemy triple kill! An ally has been slain! You have been slain! Saya kasih ini. The darkness can... Yang bagus, teman-teman. X-Borg! Please choose your hero. Your team is please ban a hero. Kaja. Kufra. Kita tinggal pilih yang kita sesuai suka. Words are meaningless. Now talk with your fists. Set as ringtone. Saya telepon lagi. Kita coba berubah apa enggak. Menunggu.
aplikasinya loh. Ada kan teman-teman? Kalian wajib coba dan jangan lupa subscribe dan like-nya teman-teman di channel Official Kangen biar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Like dan subscribe teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.